If I had only known the last time would be the last time, I would have put off all the things I had to do. I would have stayed a little longer, held on a little tighter. Now what I'd give for one more day with you. 'Cause there's a wound here in my heart where something's missing, and they tell me that it's gonna heal with time. But I know you're in a place where all your wounds have been erased, and knowing yours are healed is healing mine. The only scars in heaven that won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. Oh, but now you're standing in the sun. You fought your fight and your race is run. The pain is all a million miles away. The only scars in heaven that won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven, yeah, are on the hands that hold you now. Hallelujah. That hold you now. There's not a day goes by that I don't see you. You live on in all the better parts of me, until I'm standing with you in the sun. I'll fight this fight and this race I'll run, until I finally see what you can see. Oh, the only scars in heaven that won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, and even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. There'll be no more pain, there'll be no more shame, there'll be no more loss in Jesus' name. There'll be no more sorrow, there'll be no more bloodshed. He said it is finished. We believe. He said it is finished. We believe. He said it is finished. He said it is finished on the cross of Calvary. He said it is finished. Yeah, we believe. Oh. No more, no more, we believe. There'll be no more pain. There'll be no more shame. There'll be Inabela tilo. Yena. Yena. Ntshava leyi we mukutsuri wanga wa swi tiva. Hi ya kona kanjhani? Ntshava leyi. Ntshava leyi we mukutsuri wanga wa swi tiva. Wa swi tiva hi ya kona kanjhani? Nambu lowu. Nambu lowu we mukutsuri wanga wa swi tiva hi ya pela kanjhani? Ntshava leyi. Ntshava leyi we mukutsuri wanga wa swi tiva hi ya kona kanjhani? Nambu lowu. Nambu lowu we mukutsuri wanga wa swi tiva hi ya pela kanjhani? Ntshava leyi we mukutsuri wanga wa swi tiva hi ya kona kanjhani? Ntshava leyi we mukutsuri wanga wa swi vona hi ya kona kanjhani? Nambu lowu we mukutsuri wanga wa swi tiva hi ya pela kanjhani? Ntshava leyi we mukutsuri wanga wa swi tiva hi ya kona kanjhani? Ntshava leyi we mukutsuri wanga. Khongela hi mbilu, a hi khongeleni. Inkomu Xikwembu lexi hanyaka, Tata wa Hosi Yesu Kreste wa Nazareta, Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi hina lava vaaki va ka Malamulele, vana va hina, vatswari ni un'wana na un'wana laha khumbekeke hi mafu lawa. Hi ri we Xikwembu xa hina, nghenelela eka xintirhwana lexi vana va hina va nga xi endlela vanghana va vona, varhandziwa va vona, maxaka ya vona. Ku ri ndlela ya ku rila, ku ri ndlela ya ku tikhorwisa leswaku vanghana va hina, varhandziwa va hina, vamakwerhu wa hina ni maxaka ya hina va fambile. We Xikwembu xa hina, hi ri nghenelela eka xintirhwana lexi leswaku loko se hi ta suka laha, vana lava va nga tala laha, vantshwa lava nga laha, hinkwerhu vatswari hina hi nga laha, hi ku hi swi vonile, hi endlile matshalatshala. Leswi hi nga ku swi endleni Xikwembu xa hina, yena u ya hi pfuna. I ku ringeta ku tithova, i ku ringeta ku thova timbilu ta hina, i ku ringeta ku endla hinkwaswo leswi swi nga ta hi chavelela. Hi we Xikwembu xa hina, ka xintirhwana xi xo koma, yena u ya nghenelela hi vito ra matimba, vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Hinkwenu a hi nge amen. Amen. Kombela risimu. Yesu wa hina, u tshama na hina, hina ku nga heriki. Yesu wa hina, u ta va na hina, hilaha ku nga heriki. Hilaha ku nga heriki. U ta va na hina, hilaha ku nga heriki. Yesu wa hina, u ta va na hina, hilaha ku nga heriki. Amen. Amen. So purpose yo va hi ri laniwani namuntlha i ku honora vobuti wa hina Ndzaka Matsimbi Vangani Mpofu Bruce Ahlahla. So ta kombela hi teka 2 minutes hi bow our heads, think of the memories we have with them. Moment of silence for 2 minutes. Okay, sisiwane taya hinkwenu hi ya khongela. Hi khongelela family, ti-families hinkwato ti ri mune ku ri Xikwembu xi va pfuna ku amukela leswi va nga hlangana na swona. Hi khongelela ku ri swilo swi famba kahle until ku fika siku leri va nga ta ya va ya veka varhandziwa va vona. Se hi ta ya hi ya khongela hinkwenu. Vito ra matimba ya Yesu Kreste wa Nazareta, Jehovha Xikwembu xa matimba hinkwawo, Xikwembu hakunene, Xikwembu xa matimba hinkwawo, ku va hi hlanganile vanhu, Jehovha Xikwembu xa matimba hinkwawo, famba u ya vanhu etimendeni Jehovha, rhandza Xikwembu xa matimba hinkwawo, Jehovha Xikwembu xa matimba hinkwawo, famba un'wana na un'wana Jehovha ku amukela xiyimo lexi va nga hlangana na xona, Jehovha Xikwembu xa matimba hinkwawo, va pfuni vana Jehovha, hi vito ra matimba ya Yesu Kreste, Jehovha Xikwembu xa matimba hinkwawo, mi nga kona ku khoma etimendeni Jehovha, hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, Jehovha Xikwembu xa matimba Amen, amen. Hallelujah, amen. Amen, Amen, amen. Amen. Amen, amen. Hallelujah. Amen, Okay, ka ti-announcement leti hi nga ti endla ka posta on the WhatsApp group, hi te lava nga ta kota ku xava swiluva va nga ta na swona. Se sweswiwani ku ta va ku ri nkarhi wo ta va ta veka swiluva la mahlweni, va teka risimu lava va nga ta va khome swiluva va ta va ta swi veka. Tana moya, okwesi. Moya u ta tshama na hina. Tana Moya wo kwetsima, Tana Moya u ta tshama na hina. Tana Moya wo kwetsima, Tana Moya u ta tshama na hina. Tana Moya wo kwetsima, Tana Moya u ta tshama na hina. Hina hi tshembele ka wena, hina hi tshembele ka wena, oh hina hi tshembele ka wena, u Xikwembu xa hina. Hina hi tshembele ka wena, hina hi tshembele ka wena, oh hina hi tshembele ka wena, u Xikwembu xa hina. Na xitiviso xi-2, xitiviso xo sungula i ku ka Matsimbi ku na memorial service Nduku hi 11, ka Mpofu ku na memorial service nakona hi 2. Lava ku rhandza ku mi khensa ku va mi kote ku fika laniwani namuntlha hi ta seketelana. Ni rhandza ku khensa na youth ya ka Malamulele hinkwayo for leswi hi nga swi endla. A ni swi tivi ku ni nga mi khensa njhani, we wouldn't have done it without you guys. So ni ta kombela Mhani Mathonsi na ku na xitiviso from la Havana, va ri va kombela ku makhandlela hi nga ma siyi hansi, so un'wana na un'wana u ta famba na khandlela ra yena. And okay, Mhani Mathonsi hi kombela ku pfaleriwa. Mufambisi wa ntirho, ni nge se ya pfala ntirho, ni rhandza ku vula marito mambirhi eka mindyangu leya mune leswaku a mi dyohangi nchumu, a ku na lexi mi nga xi dyoha ku pima ku mi hakela hi leswi nga humelela. Kun'wana eBibeleni ka n'wana loyi a nga velekiwa a khonyane swirho, va vutisa va ku eka n'wana ni vatswari i va mani lava nga dyoha, kambe va vula leswaku a ku na loyi a nga dyoha exikarhi ka vona. I ku va vukulukumba bya Xikwembu byi ya byi ya vonaka eka n'wina youth ya ka Malamulele, n'wina vana va hina va vutihlamuleri. Loko swi ri karhi swi organiziwa a ni va ni kha ni hlometela, ni tinyungubyisa hi n'wina hi ku yimela vatswari va n'wina hinkwenu n'wina mi nga laha, ku ri mi endle swona vana va hina, mi endle swona. Ni rhandza ku ya mi khensa swinene hi ku yimela vatswari, ni tshemba na ku yimela mindyangu leya mune. Loko swi ta va swi humelerile, mi yime hi milenge, mi lava ku ya heleketa vamakwenu wa n'wina hi ndlela leyinene. Na leswi mi swi endlaka namuntlha eka xiyimo xexi xa ku vava, mina na tinyungubyisa hi n'wina. Ni ri loko swi tshika swi humeleri kun'wana a hi swi lavi ku swi humelela, khomanani hi ndlela yaleyi, mi ta tlhela mi tsaka nakambe. Yi ta va kona mitsako emitini leya mune, na le ka tiko ra hina hinkwaro, na le ka Malamulele hinkwayo. Vana va hina swi mi talerile, swa ka swa humelela, swi hi heta matimba tanihi vatswari, kambe hi ri tiyani mi ya emahlweni. A ku na loyi a nga dyoha, hileswaku vukulukumba bya Xikwembu byi ta ya byi ya vonakala, hikuva vanhu va chaveleriwile, hikuva mi endle leswinene. Ni vula swona hi ku ra mi khensa vana va hina. Heleketani vanghana va n'wina mi hetisisa leswaku mi ya va na closure. Na swi vona ku ri hinkwaswo leswi mi nga ku swi endleni i ku rila, hi kona marilele ya kona, mi rila swona, mi nyikerile, mindyangu yi ta hi ya pfuneka. A hi yeni ya hetisa hi ku va heleketa hi ku hambanahambana ka mindyangu ya vona. Mindyangu xavelelekani, vana hi lava va humile hi xitalo, va ta va ta rila na n'wina, va ta va ta rila na hina. Loko a ku ri ku swa endleka xiyimo xi cinca hi ku tala ka vana, hi ku tala ka vanhu, xiyimo lexi namuntlha a xi ta va xi cincile. Vana va hina va humile hi xitalo, va ta rila vanghana va vona, va ta rila maxaka ya vona. Ni ri chavelelekani, a hi khongeleni. Inkomu Xikwembu lexi hanyaka, Tata wa Hosi ya Yesu Kreste wa Nazareta, wena wa matimba hinkwawo, hi tshunelela xiluvelo xa tintswalo hi ri karhi hi titsongahata emahlweni ka wena. Hi nga vula yini we Xikwembu xa hina loko swi te tani? Eku heteleleni hi vula swona hi ku rhandza ka wena ku endlekile. A wu ri kona Xikwembu xa hina, a wu ri kona moya lowo kwetsima. Hi dyondzisiwile namuntlha exikhongeleni leswaku ku hava nchumu na wun'we lowu hi nga wu endlaka loko swi te tani. Hi chavelerile lavo tala, na namuntlha ha karhi ha chavelela mindyangu leya mune. Xikwembu xa hina, famba ya katekisa vana va hina loko va suka kwala, u va hlayisa ku ya fika etindhawini ta ku hambanahambana. Va ya emahlweni va lulamisela ntirho wa vanghana va vona, va ya emahlweni va nyika matimba, va endla leswinene leswi eku heteleleni va nga ta ya va ya vula leswaku hi va heleketini hi ndlela ya kahle. We Xikwembu xa tintswalo, famba u ya tivonakarisa na le ka mindyangu hinkwayo, famba u ya va na vona loko va ha wisa. Hi khongelela ngopfu miehleketo ya vona, ni alela mavabyi hikwalaho ka mikosi leyi, ni alela mafu man'wani lama ma nga humelelaka hi ku twa ku vava hikwalaho ka ku hundza ka vana va hina. Hi ri we Xikwembu xa hina, famba u ya hi pfuna, hina hi tshembele wena, a ku na laha hi nga tshemba kona, a ku na laha hi nga langutaka kona, hi langutile eka wena, hi ri karhi hi pfumela leswaku wena u ta ya hi pfuna, wena u ta ya hi chavelela moya lowo kwetsima, wena u ta ya chavelela vatswari, wena u ta ya chavelela youth hinkwayo ya ka Malamulele. Evitweni ra matimba, vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, na ku khensa Xikwembu xa hina, a nga kona laha fanaka na wena. Famba na hina Xikwembu xa tintswalo, ku va pfuna hinkwako lava ha hetisaka kona, leswaku loko va nghena va lulamisela ntirho wa vana va vona, wena u va u ri kona. Evitweni ra matimba, vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, famba na hina u hi katekisa ku kondza hi ya hlangana eka siku ra mundzuku. Ku na ti-memorial services. Ku na hinkwaswo leswi vatswari va nga swi planela vana va vona, ya nawu ya va pfuna, ya nawu ya hi pfuna. Hi vito ra matimba, vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Ke sheba tsotlhe tsa nketseditseng tsona, Jesu wa makatsa, Jesu wa makatsa. Ke sena tshepo, ke sena tumelo, Jesu a mphumana, Jesu o lokile, o lokile, o lokile, o lokile, o lokile, o lokile, o lokile. Jesu o lokile, Jesu o lokile, Jesu o lokile, Jesu o lokile. Bophelo.